Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yiántu roibaror din ratiya Ruáingga refuji kemfor mazé tinnúa hátiyar dóriya fatir dormiyanor mazé beca beci maramari ókkol soillé, ziínoré Bangladecór hókumotor torfóttu sóiyi information zanaiyé. Mogor ziín niki biyakkoilla midiya asé, háiya corom-sora midiya asé, ítara ARSA de ARSA dormiyanor mazé soillé hoiyóre propaganda nelar, iínor babote kessú hóbor. Yar baade Mongdur mazé, Busidongor mazé ziín niki Ruáingga ókkolóre eri diyé hoiyóre hodún Mogor midiya ókkole propaganda goijjé, mane social media mazé nam gorí baade, foto-moto mari loi baade duniyar muúntu daháiye. Asól mazé ítararé ki eri diyé yáto no de, iínor babote kessú hóbor asé, aró oinnainno kessú hóbor báinol. Háir, aijja tarík óilde 12 tarík November 2025, aijja din óilde buidbar. Te foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde Bangladec Ruáingga refuji kemp ziyán niki asé de asé, yiánor mazé soledde November macór 9 taríkor din raitor 10:30 baze de, étunor mazé endilla ziyán niki Ruáinggar refuji kemp Noyafara Musuni hoódde yá register kemp hoódde. E yiánor atarafar mazé endilla hokkán zagat, buijjó niya? Mesalor torfóttu hoitó saden hoódde hoilé, endilla ziyán niki Ruáingga refuji kemp Noyafara asé, yar baade Musuni, Jadimura, baade Leda, endilla hokkán zaga iínor atarafar mazé, murar mazé, Ruáinggar endilla kessú gunda daháit ókkol hátiyar dóriyar fatir dormiyanor mazé guri maramari soillé hoiyóre Bangladecór ziín niki endilla hókumotor ofisar asé de asé, ítarar torfóttu hoiyé, mesalor torfóttu hoitó saden hoilé, zibá niki commander battalion police, zibá niki endilla DIG Muhammad Kausar Sikdar hoiyóre zibá niki asé de asé, Teknafor eriya, buijjó niya? Íbar torfóttu mani boyanat ókkol diyé de motafe. Te endilla ziín niki maramari, aññí zagar nam loi de asé, zaga kemp iínor atarafar mazé endilla roibar din ratiya maramari ókkol solonor zoriya refuji Ruáingga ókkol ziín niki accíl asé, ítara beca beci dorot hóufor mazé accíl. Yar baade ar kessú zaga iínor mazé atarafar mazé Bangladecítta Bangali ókkol ziín niki accíl asé, ítara yó beca beci dorot hóufor mazé accíl, bolke doror mazé fura rait íba fura giyé goi, kiyólla hoódde hoilé beca beci guli maramarir dormiyanor mazé abas ókkol óiye de yíanolla bóliyore. Te endilla Bangladecór midiya ókkolor mazé leikké de motafe uggúa endilla Ruáingga refuji kemp Noyafara mazé táke de nam óilde Solimullah. Íbar torfóttu hoiyé de bóle, ze thaimor mazé ítara mani 10 baijjé, mani ítara fura femili thiya gúm giyé. Lekin asimir mazé bóle endilla gulir abas ókkol fúinnoré atikká íbaye mani hóuf dhoraiyóre fal diyóre uçí giyé goi. Yar baade beca beci gulir abas ókkol fúnonor zoriya íbar guñça femili ókkol dhore. Ar endilla mani hátiyaror abasor zoriya uçí giyé goi, fura raitor rait bóut dhoror zoriya gúm zai no farin hoiyóre zanaiyé. Te yar baade endilla aró uggúa de Bangladecítta Bangali bái, zibár nam óilde Siraj Miya, ziyán niki Ruáingga refuji kemp Noyafara hoódde asé, Noyafarar loiyóre bazaiyóre ítarar gós ziyán asé de asé yían. Te endilla ratiya gúm giyé de thaimor mazé endilla beca beci endilla hátiyaror abas ókkol aiyonor zoriya beca beci dhorot hóufor mazé accíl. Ar ziín niki Ruáinggar gunda daháit ókkol asé de asé, ítara zetobar endilla aiyé de asé, etobar endilla mokar faida tuliyóre hátiyar ógere ítarar góror mazé gólai de. Yar baade endilla aró dhoila borila marfit goré hoódde endilla zana giyé. Ar ziínor zoriya endilla gura-gara fuain ókkol beca beci dhorot hóufot bolke aró beca beci hañde de uddú asé. Ar zetará no gúm zai dhoror zoriya endilla guñça rait furai zagói en hoódde uddú endilla zana giyé. Buzí faijjó niya? Te yar baade báinol endilla ziín niki eçe maramari soillé de asé, guli maramari gunda ókkolor fatir dormiyanor mazé. Íin óilde endilla zibá niki Nur Kamal hoódde asé, ítar dhái. Yar baade ar uggúa óilde Saddam hoódde, Saddamor dhái. Yar baade ar uggúa hoódde Sale hoódde, Saler dhái. Ítarar tin dhái dormiyanor mazé maramari ókkol íin soillé de en hoiyóre zanaiyé. Te yar baade aró zanaiyé de zibá niki uggúa battalionor commander hoiyé de onoráre DIG, zibár nam óilde Muhammad Kausar Sikdar hoiyóre zibá asé. Te ítara tiní gunda ókkolor dhái dormiyanor mazé, murar dormiyanor mazé, mani murar bútore eriya yíanor kemor dháke dháke mura zola sódde inot maramari ókkol sole de inor abas fúni baade Bangladecór ziín niki BGB fulic dhoilla bodhoilla department asé de asé, ítarar torfóttu neeli baade abar endilla háwai hámla ókkol goijjé, mani ítarar garíkka. Toi zehón hámla ókkol goijjé ar ziín niki gunda ókkol daháit ókkol asé de asé, ítara dáiye goi yáto nizam mari giyé goi en hoiyóre zanaiyé. Toi ziín niki eçe fatir nam hoiyé de asé yá, ella uggúa bóle Nur Kamal group, Saddam group, baade Sale group hoódde asé yá. Toi ítara aksoriya ziín niki activity ókkol asé de asé, e kemor dháke dháke ziín niki mura ókkol asé ar kemor bútore ítara dhoilla bodhoilla gunda ókkol íine goré de, en hoiyóre eçé hóbor mazé zanaiyé. Hár zeén ók, fulicor torfóttu zehón endilla hawai hámla ókkol, fáiyar ókkol goijjé ar, mani ítara dái goi yáto nizam mari giyé goi, en hoiyóre zanaiyé. Te yar baade iínor babute ódode Bangladecor midiya ókkol, sori, ziín niki Bormar biyakkoilla midiya húdun ó háiya corom sára midiya asé, Mogor midiya ókkol, ítara yó ódode iín bekkún leikké de asé. Lekin ítara ziín niki eçé húdun dhair nam hoiyé de asé, Nur Kamal group, baade Saddam group, Saleh group diya, ítarar namor mazé ARSA de ARSOr nam fit gorí diyé. Buijjó niya? Toi ziín niki Bormar biyakkoilla midiya ókkol asé de asé Mogor, ítara to háiya corom nái, ítara aziya no, hámica endilla Bormar mazé honókkan bec somoi loi moto toratori ARSA ARSOr uore tuli de. Yáto Bangladecor mazé endilla ze honó kisímor endilla de honó moto ARSA ARSOr uore tuli de. Lekin saddin hoilé, iye Rohingya ókkole hoódde eriya, Bangladec Rohingya refugee kemor mazé aksori no honó thaimor mazé alhamdulillah. Ziín niki fathafáthir dormiyanor mazé asé, especially ARSA de ARSO eriya. Ítara dhai iínor dormiyanor mazé maramari ókkol soler de hon endilla nái, yar age zendilla táki accíl de asé. Buijjó né? Ya kessú táke de hoilé yó ziín niki gunda ókkol asé, uá sudda háit ókkol asé, dhoilla bodhoilla fathi, edu ói hoto kisímor sódi dak diya no foribó de, edu nam ókkol asé ya. Te aksoriyot maramari goillé yó tará goré, manúic ókkolore marpit goillé yó tará goré, dóri loi zailé yó tará goré, baade kidnap goillé, dhoilla bodhoilla yaba códori hoilé bekkún tará goré. Buijjó niya? Toi uitará ARSA de ARSO ye honó iín ya maramari, yar age ziín niki húdun nama neilto de asé, ítarar babute endilla honó thaimor mazé luhuma nái, en hoiyóre refugee kemor maincóttu hoódde fúna zar. Yar baade bái enol Mogor midiya ókkolor torfóttu endilla elan goijjé de onorá deikkó fúinno, 80 zonor uore uore Mongdu Busidongottu Rohingya ókkolore Mog bagi ókkole Busidongor ziyólottu eri diyé en hoiyóre, zibá niki Mog bagir boro Khuemen Ainge asé de asé, ítar 47 nomboror zonomdin zibá asé de asé, tarik íbar mani dua hísafe, buijjó niya, endilla ítara nelai diyé en hoiyóre. Lekin asól hákikot zainto saddin hoilé Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé de motafek eriya, ziínor mazé serang nele de mani nelai dibolla buliyóre Busidongottu 63 zon, Mongduttu 19 zon. Toi ziín niki añárar Busidongottu 63 zon manúic eri diyé hoódde asé, lekin ítara nizor gór foijjonto aijjó foijjonto foóñsi no fare, ínor bútore hoyekzon zodi nizor góror mazé zai faillé yó, aksoriyot ítara becbák hoçé logiyé, Mog bagi ókkole hon zagat logiyé hoi no fare. Yar baade ar ziín niki Mongduttu 19 zon hañsé hañsé Rohingya ókkolore eri diyé hoiyóre ziín niki fothú mothú drama ókkol soillé de asé ya. Ínor mazé yó ekzonor dua aijjó foijjonto Mog bagi ókkole ítara nizor gór foijjonto foóñse fán eri no de hoódde endilla zana giyé. Bolke Busidongor ziín niki Rohingya, sori, Mongdur 19 zon Rohingya ziín niki asé de asé, ítarare 4 mailor mazé Mog bagir ziín niki gáñthi asé de asé, éçe loi zaiyóre aijjó foijjonto ítarare bondó gorí raikké. Te Mog bagi ókkolor torfóttu ítarare eri diyé hoiyóre de nam de goijjé. Lekin ítara sóiyi sóiyi nizor góror mazé hoóñtte zai faribó de, hoóñtte foóñsi faribó de, yíanor babute endilla aijjó foijjonto endilla honó kisímor ítara boyan goijjé de, ítarare nelai diyé de endilla dahá no zar buli hoór. Yar baade aró Mog bagi ókkolor torfóttu endilla noiya dawa ókkol gorí, noiya ilzamat ókkol lagaiyóre endilla házar házar Rohingya ókkolore endilla Mongduttu, Busidongottu, aksoriyot Busidongottu beca beci Rohingya ókkolore tuáñra endilla military mazé goillós, military mazé training diyós, yáto ARSA loi baza asós, ARSO loi baza asós, yáto añárar hóbor tuáñra folana hátiyar dóro yáre foóñsor en hoi. Ítarattú zaré gom no lage, taré dóri dóri óre aziya foijjonto ziyólor mazé endilla beca beci duk tokolif diyódde asé. Bolke Mog bagi ókkole zulum gorí gorí óre endilla hodún Rohingya ókkolore mari félai diyé asé, en hoiyóre Rohingya ókkole zanar. Yar baade bolke yíantu Mog bagir boro Thoimen Aingar zibá zonomdin asé de asé, ítar kuttar. Toi e din íba loiyóre endilla kessú Arkanor mazé táke de bacinda ókkol ziín niki asé de asé, Mog bagi ókkole mosjidor mazé góli baade endilla kessú Mog bagir hodún zuriya fua asé de uá, Mog bagir laa fuain ókkol, Rohingya Mog. Ítarar dua loiyóre endilla mosjidor mazé Mog bagir Thoimen Aingalla buli dua yó gorá faiyé de asé, ziín mazé Rohingya zubanor mazé de Mog zubanor mazé. Ziín niki bola zuri ítarare gorá faiyé de, táki ítara video gorí baade duniyar muúntu dahái fare fán yíani. Mog bagi ókkol beci gom, Mog bagi ókkole Rohingya koumore cánti foóñsar, bolke Rohingya koumore cánti foóñsar de tolla Rohingya koume kúciye, zibá Khuemen Ainga asé de asé, ítar zonomdinor mazé ítalla dua gorér, en hoiyóre mani duniyai zani fare fán. Buijjó niya, lekin asól mazé iín gorá faiyé de, hátiyaror bol loiyóre Rohingya koumore bola zuri gorá faiyé hoddé yíano zana giyé.